Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya roibar 28 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladecí 12 zon dalalor torfóttu 165 zon Rohingyare bair decót loizaibolla buli Bangladecór Hossóipa hóde zaga yíanot mazé loigiyé dé eçé BGB ye dóri felaiyé dé yíanor hóbor. Malaysiar Salanga hóde cóor yíanot mazé honó document sára ham horos gorédde éndoilla bairor decóitta manúic Malaysiar hókumotor torfóttu becá-becí dóri felaiyé dé yíanor hóbor. Bormar Arkan state-or bútore Cópuro hóde cóor yíanot mazé Mog bagi e terrorist ókkollói military council-or dhailói hámela goijjé dé ibát becá-becí Mog bagi ókkol mara háiye dé yíanor hóbor. Zalem Israilor military ókkole goto haliya 60 zon Folostini manúic cóhid gorí felaiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór Hossóipa hóde zaga yíanor Fari elakat mazé Bangladecór 12 zon dalalor torfóttu 165 zonor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolore bidecót loizaibolla buli hoói murár bútor gólai raikké dé éndoilla 12 zon dalal cóho Bangladecór BGB loi fulic ókkollói miliyóre 165 zon Rohingya ókkolore dalalor hátottú uddár gorí faijjé dé yíanor fúañtiyene aró éndoilla dalal dóra háiye dé éçe bútore dui zon Rohingya dalal ar 10 zon Bangladecítta dalal hoiyé dé yíano zana giyé. Aró éndoilla dalal únor torfóttun doilla bodoilla gorí manúic ókkol loizaiyóre becá-becí zulúm ottasar ókkol gorónor baade 4 lák 5 lák thiañ ókkol kúze de edde, éndilla di nofaríle maiddór goríyoré, éndilla manúic ókkol mari féla de yíano Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé. Hossóipa hóde zaga yíanot mazé hókumotor torfóttu operecon solonor baade 12 zon dalalor hátottú éndilla 165 zon Rohingya ókkolore Bangladecór hókumotor BGB ókkole basai loiyé hoiyé dé yíano Jomuna TV-r riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladec Jomuna TV-r riport. Malaysiat mazé asé dé Salanga hóde cóor yíanot bairor decóitta ókkol hána faní loi duk fonor zoriya becá-becí muckilor hálot loiyóre nizor nizor gór ókkol solaibólla buli Malaysiat mazé ham horos goittó giyé dé éndoilla Bormar decóitta edde, Rohingya edde, aró Bangladecí edde, aró oinno oinno decóitta ókkol zaiyóre Malaysiar honó document sára ham horos gorédde éndoilla manúic ókkolore Malaysiar hókumotor torfóttu aziya 580 zonor uore foijjonto dóri félaiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró éndoilla ehónor thaimot mazé ASEAN decór soddar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu elan goijjé dé Malaysiar honó document fottor nái dé éndoilla bairor decóitta manúic edde honó passport nái dé éndoilla manúic ókkolore dóriyóre ziyólot bondi gorí rakíbo buli hoiyé dé yíano Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé Malaysiar riport. Bormar Arakan State or bútore Cópru cóorot mazé tinnán Mog bagi terrorist ókkolor dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkolot mazé military council or torfóttu uoror laine drone ókkol loi sai sai becá-becí hámela ókkol goríyore 468 zonor uore foijjonto Mog bagi terrorist ókkol mari félaiyé dé yíano BBC midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Aró endilla hámela goijjé dé íbat mazé military council or torfóttu becá-becí kamiyab óiye bóli hoói kúci zahér gorédde yíanor fúañtiyene. Aró endilla Arakan State or bútore endilla Tongu hoóde zaga yíanot mazé táke dé endilla Mog bagi terrorist ókkolor uore military council or torfóttu drone loi cek gorí gorí endilla uoror laine jet plane ókkol loiyóre zai endilla 500 pom ola bom ókkol mariyóre becá-becí luksán goijjé dé edde. Aró endilla becá-becí Mog bagi ókkol mari félaiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla ar ek sáidor torfóttu ehónor thaimot mazé Arakan State or bútore uggúa Mogor kumpanir torfóttu Mog edde, Morong edde, aró endilla Musolman honó forók nogoríyore modot ókkol gorédde yíano Mogor midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Arakan State or report. Zalem Israilor hókumotor torfóttu goto háliya arekbar hámela goríyore 60 zonor uore foijjonto Folostini manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla 60 zonor bútore 30 zon háñsaháñsi gura fuain cóhid óiye dé yíano Al Jazeera report mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahure dhoilla bodhoilla hosúri ókkol diyóre fáñci dibolla bóli dec bidecór torfóttu elan gorí aileyó Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttu sur hábafe Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahure bol ókkol donor zoriya Israilor military ókkole Gazat mazé bekanuni hámela ókkol gorí aiyédde yíanot mazé UN Human Rights or torfóttu Benjamin Netanyahure larái ar drone mara ókkol bondó gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye zodi duniyair kanunore no maniyóre Gazar manúic ókkolore zulum ottasar ókkol gorédde óito gile zedún Muslim dec ókkol Folostinolla abas tulédde dec ziín asé, íinor torfóttun Israilore endilla zobordos hámela goríyore zaibo en hoóiore Muslim dec ókkolor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Israil edde Folostin e duní decór larái ar fozzat ókkolore muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli UN Human Rights or torfóttu toiyari lodde yíano Al Jazeerar report mutabek zana giyé. Yían óiye dé Folostin Gazar report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.